Televidente y oyentenan un feliz y dushi nochi y alabes un bon siman. Y tambe un bon siman na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaluna, ocho di september 2025 y mi tin e honor di presenta pa bo edicion aki di E-News pa Energia TV. Laga nos pasa pa nos titularnan. Pa promé biaha Konseho Insular a para ketu na un apertura di aña di Konseho Insular ku a tuma lugá durante reunion solèm sinku di sèptèmber. Komunidat boneriano mester mantené norma i balornan. Buelo di WestJet for di Toronto su landing gear a pega na momentu di aterisahe na Sint Maarten. Rei Willem Alexander ta huramentá ministernan i sekretarionan di Estado Hulandes nobo. Televidentenan sna ki nos a presentá pa bosan nos titularnan, permití nos un espasio komersial, ora nos ta bèk nos ta ranka sali ke informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, Bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pase. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Nos ta bek televidente oyentenan i nos ta bai kuminsá ku e informenan di Boneiru. Pa promé biaha Konseho Insular a para ketu na un apertura di aña di Konseho Insular ku a tuma lugá durante reunion solèm dia sinku di sèptèmber. Gezaghèber a inisiá e reunion rekonosiendo presensia di diferente representante di islanan ruman. Señor Glenville Smit, Señor Clyde van Putten, Señora Raquel Spanner Carty y Señora Mercedes Lopez Spanner. Tambe mi kier a duna un bon bini na miembronan di Conseho Insular di Saba, Señora Saskia Matthew, Señor Vito Charles, Señor Rolando Wilson. Alabes un bon bini tambe na miembro di Parlamento di Kòrsou, señora Ruthmilda Larmonie-Cecilia, miembronan di Parlamento di Sint Maarten, señor Christopher Wever, señor Franklin Meyers, señor Francisco La Cruz y señor Dimar La Vega. Diputadonan di Entidat Públiko Boneiru, señor Peter Silveri, señor Anthony Weber. Señor Abraham ta diskulpá su mes pa motibunan familiar. Diputadonan tambe di Entidat Públiko di Sint Eustatius, señora Recheline Leerdam. Kònsùl General di Bèlgika Ronny van Kranenbroek, Kònsùl General di Sürnam señora Christel Zuiverloon, Kònsùl General di Merka señor Ramon Negron i nos Sekretaris di Entidat Públiko Boneiru señor Christopher Frans. Un bon biní na e tardi importante aki i mi ta kontentu di tin un sala yen. Despues di reunion solèm a sigui un seremonia di apertura pa Dia di Boneiru, dilanti kantor bieu di BC, sigui pa un ban topa pa yega 12 or di mardugá ku un countdown i show di vürwèrk. Djasabra seis di sèptèmber, Dia di Boneiru a kuminsá ku reunion solèm di Konseho Insular, siguí pa seremonia protokolar di hisa bandera i kanta himno. Durante diskurso di riba Dia di Boneiru, Gezaghebber a bisa ku nos komunidat ta unu sin diferensia di orígen, religion òf diversidat seksual. Mester tin inklusividat ku rèspèt pa otro. Ku palabranan di inspirashon, ku intenshonnan pa nos bai forma loke ta nos Boneiru, mi kier a kuminsá mi diskurso awe meinta bisando ku Boneiru tin un futuro briante. Mi ta keda ketu i mi ta wak rònt i manera e muchanan hóben ta bisa awendia nos no ta sende riba un mensahe asina. Hopi bia nos ta wak den dirishon di loke ku no ta bai bon. Nos por menshoná e problemanan un tras di otro i hopi bia nos ta lubidá kiko nos responsabilidat ta pa nos por drecha i mehorá. Tur loke ku nos duna atenshon i alimentá ta krese. Asina tambe nos selebro i nos espíritu i nos futuro. Loke nos ta alimentá ta krese. Loke nos ta kere, nos ta krea. E tema di awe ta bisa bon kla, Nos ta Boneiru. Ta nos ta e isla aki, nos hendenan, nos komunidat. Sin eksepshon di desendensia, religion, orientashon seksual o posishon soshal ekonómiko. Ora nos bisa ku nos futuro ta riku na oportunidat, esei ta keda na nos mes pa mira esaki. Ta nos pa hasi uso di e oportunidat ku nos isla ta ofresé. Esaki ta den e skohonan ku nos ta hasi, pero tambe den e manera ku nos ta trata otro, ku inklusividat, ku responsabilidat i rèspèt pa ku otro. Esaki ta rekerí dedikashon personal, pero tambe invershon konhunto komo komunidat, den nos kasnan di famia, nos barionan i tambe den nos gobernashon. Mi ta konsiente ku tur ora esaki no ta fásil. Tin ora situashonnan por ta difísil i kompleho i nos tur nos posishon di salida den bida ta diferente. No ta nos tur a lanta den mesun kas, no ta nos tur a risibí mesun edukashon i formashon i no ta nos tur tin mesun eksperensia. Pero nos tin ku hasi uso di e sosten i posibilidat ku nos isla ta brinda un i tur. Hasi uso di esakinan. Nos a pone un base stabil ku espasio pa mas desaroyo, invershonnan den enseñansa, sosten pa famianan i tambe akseso na nos merkado laboral òf lanta un empresa propio. I ku esaki nos a yega na momento pa nos ban pa un break, ora nos ta bek nos tin mas. Keda ku nos. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up big hearted Broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Diputado Peter Silberie a bisa ku Boneiru ta konosí pa su storia, norma i balornan, tambe pa nos no lubidá e partinan esensial di nos grandinan. Konmemorá i selebrá un dia ku tin un lugá speshal den nos kurason, Dia di Boneiru. Un dia ku ta yena nos ku orguyo, ku ta rekordá nos di nos pasado i ku ta inspirá nos pa sigui lucha pa nos futuro. E lema ku ta guia nos selebrashon awe ta poderoso den su simplisidat, Nos ta Boneiru. Frase kòrtiku pero ku un nifikashon profundo. Nos ta Boneiru ta nifiká ku Boneiru no ta solamente tera, laman i flamingo, sino un pueblo ku ta duna bida na nos isla. Nos ta Boneiru ora nos ta stima i biba nos kultura, ora nos ta papia nos dushi idioma papiamentu, ora un ta yuda otro i ora nos ta defendé nos identidat. Durante siglo, Boneiru a enfrentá desafionan grandi. Hendenan di nos isla a traha duru yudando otro i kere den komunidat. Nos idioma papiamentu a bira símbolo di nos resistensha i nos union pa ku nos mes i pa ku nos islanan ruman. Nos muzik, nos baile i nos kustumber ta refleho di e historia ku nos pueblo a krea huntu ku no por keda kibrá. Komo mandatario, mi ta sinti klaramente ku e lema Nos ta Boneiru ta pone un responsabilidat sagrado riba nos ku ta polítikonan. E responsabilidat pa sirbi ku integridat, pa demostrá rèspèt, pa pone pueblo promé ku interes personal, pa guia ku transparensia i humildat i pa skucha pueblo ku kurason habrí. Un polítiko ku ta pone su interes personal promé, ku ta persiguí solamente benefisio propio, ku no ta trata su pueblo ku dignidat i rèspèt, ta keda eventualmente sin pueblo, sin konfiansa i sin futuro. Pero un polítiko ku ta pone pueblo promé, ku ta sirbi ku humildat, ku ta guia ku integridat i ku ta para huntu ku su pueblo den tur sirkunstansia ta bira mas ku un representante. E ta bira un lider di bèrdat. Kondekorashon ofisial pa nos siudadanonan di honor tabata na Engracia Coffee i tambe Delno Tromp. Masha pabien na kada un di boso i danki pa boso kontribushon balioso na Boneiru. Un dia ku nos ke para ketu riba dje, ku no ta solamente e parti festivo. Sinembargo, no mester bai bèk. Boneiru a pasa den diferente reto. Retonan difísil, retonan ka pone hende kontra otro den un forma hopi negativo. Pero asina mes, debí na e unidat, e hermandat ku tin den e pueblo aki nan tòg a zòrg pa surpasá esakinan i sigui padilanti. Sigui padilanti te kaminda ku Boneiru ta awor aki. Boneiru den e parti geopolítiko por ta un pida chikitu. Sinembargo, e desafio, e retonan ta hopi. Dikon? Pasobra nos ta dependiente kompletamente kasi djafó. Si no tabata pa nos hendenan, masha dia mi ta kere, kisas nos por a leu mai. Pero no. Ta nos ta Boneiru. Nos, kuesta loke kuesta, nos ta sigui padilanti. Nos tin historia, i historia mustra ku apesar di tur lokual ku nos a pasa den dje, a sigui logra e lokual ku nos ke bai p'e. I den kuadro aki nos ta den un mundu ku ta kambia diariamente. I asina mes nos ta siguié. Kisas un tiki mas slow, pero nos ta bai. Pero un kos mi ta pidi pa nos no lubidá, Boneiru ta konosí pa nos norma i balornan. Lastimamente, debí na hopi kambio, e norma i balornan aki a disminuí un poko. Hopi hende kisas no ta para ketu ku e kambionan mundial kisas por hasi uso riba esaki, pero tambe e situashon lokal, sosial, finansiero, ekonómiko. Pero debí ku nos ta manera kara un tiki tras, nos ta den overdrive, tin biaha nos ta lubidando kosnan esensial di kaminda ku nos a bini di dje. Kondekorashon ofisial pa nos siudadanonan di honor tabata na Engracia Coffee i tambe Delno Tromp. Masha pabien na kada un di boso i danki pa boso kontribushon balioso na Boneiru. Di komunidat. Su kompromiso ta fortifiká konektividat mutuo i ta stimulá Públiko Boneiru. Suidadano Boneiru, seis di sèptèmber 20 25. Masha pabia. Karidat. E proyektonan aki no solamente ta sòru pa enkuentro sosial, pero. Ekselente trabou. Seis di sèptèmber 2025. Nos ta Boneiru, un tera di balor. Nos ta Boneiru, un gran kurason, pero ainda tin hopi pa logra. Un pueblo sin miedo, respet, honestidad. Televidente oyentenan permiti nos un break y nos ta bek un djis. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Nos ta bek televidente oyentenan y nos ta sigui cu demas informenan. Energia TV a puntra diferente persona di gobierno y algun ciudadano den nos comunidad kico ta nifica Dia di Boneiru. Dia di Boneiru pa mi ta un momento di reflexion semper. Naturalmente nos ta acompañ'é cu un festividad, pero e parti mas importante di Dia di Boneiru ta kico y ken ta Boneiru. E aña aki e lema ta Nos ta Boneiru y e lema aki mi ta hañ'é spot on manera nan ta bisa, pasobra e ta pone e responsabilidad pa Boneiru cerca nos. Si nos ta papia di perde identidad, Pèrdè norma i balornan. E pregunta ta, kiko nos ta hasi pa kontrarestá e desaroyo ei? Kon duru nos mes ta tene na nos balornan i normanan? Pues si nos ta Boneiru, ta nifiká ku nos tin ku asumí responsabilidat. E ta nifiká si nos ta bon, Boneiru ta bon. Ta nifiká si nos krese, Boneiru lo krese. Si nos biba nos tradishonnan, nos biba nos kultura. Nos biba nos norma i balornan, Boneiru su futuro ta sigurá. I awe mi a para ketu spesialmente na nos hóbennan. Ku hopi bia nos ta papia di nos hóbennan no den un lus masha positivo. I mi ta haña ku esei nos no ta duna nos hóbennan e realse ku nan meresé. I sí, bèrdat, tin algun hóben ku mester di atenshon, mester di e guia pa nan por ta miembronan produktivo di nos komunidat. Pero e gran mayoria, menshoná awe nos tin 6000 hóben lantando na Boneiru di entre sero ku 25 aña. Gran mayoria dje hóbennan aki ta duna prestashonnan tremendo riba tereno di músika, riba tereno di di arte, teater, kultura, riba tereno empresarial. Mi ta mira hóbennan ku nan negoshi, ku nan aktividatnan kaminda ku nan ta asumí responsabilidat pa nan mes bida, pero nan ta asumí responsabilidat tambe pa nos isla di Boneiru. Pues nos futuro ta briyante i laga nos duna nos hóbennan e oportunidat, e espasio pa nan por karga e batuta aki i bini dilanti. Esaki ta un dia di union, un dia komo boneriano ku nos ta rekordá tur kos ku Boneiru ta nifiká, kiko Boneiru ta. Bo mira nos pueblo humilde, disfrutando. Di Boneiru ta un dia pa nos reflekshoná tambe, pensa tur di kaminda nos a bin, pero mas bien tambe unda nos ke bai, ken nos ta. E ta un dia bunita, un dia dushi, anto un dia ku nos mester keda selebrá tur aña ku mesun fervor di e boneriano ku nos ta. Pa ami, Dia di Boneiru ta nifiká e dia ku nos ta selebrá nos identidat, di unda nos a bini, anto boral ken nos ta. Dus esei ta pa ami Dia di Boneiru. Pa mi ta un dia masha importante. Ta un dia ku ta nifiká nos identidat, e ta enfatisá nos kultura, e ta uni henter e pueblo huntu. Pues awe bo ta mira kon henter e pueblo no ta nifiká di ki bario bo bini, di ki nashonalidat bo ta òf unda bo bini di dje, awe nos tur tabata boneriano. Awe e dia aki a nifiká ku nos tur por uni huntu, legumai e bringamentu, ban hunti, ban kosechá amor. Esei ta nifiká pa. Un dia speshal kaminda nos ta para keto na nos norma, nos balornan i nos historia komo isla. Un dia ku nos por ta orguyoso di dje, kaminda nos para keto na tur e balornan aki. I sigur awe tabata un dia tremendo aki bounan, diferente speechnan bunita. Un dia kaminda nos ta konmemorá e identidat. Identidat Boneriano i konmemorando nos ta selebrá e unidat ken nos ta aki na nos isla pa nos por sigui kresele. E selebrashon ta nifiká hopi i manera ku nos di nos frakshon a pidi esei a tuma lugá awe i nos tin ku bisa tur hende kontentu i manera e lema ta bisa e aña aki nos ta Boneiru. Anto esei nos sintié ègt awe tremendo i tremendo. Dia di Boneiru pa mi ta nifiká e dia ku bo tin ku reflehá. Wak di unda bo a bini, kiko pone bo ginana i na unda bo tin ku bai. I al mismo instante pa kòrda riba bo identidat, bo kultura. Si bo kòrda riba eseinan, outomátikamente bo por sigui traha bai na futuro i pone Boneiru na e kaminda ke mester ta. I si konhuntamente nos hasié, Boneiru ta bira un paraíso manera ku tur hende ke. Pa mi di Boneiru ta nifiká progreso pa nos isla. Bienestar den tur forma y paz en general y adelanto pa nos pais. Dia di Boneiru ta nifica e dia cu nos por representa ken nos ta di realidad anto con nos como Boneriano ta ta cu otro y con nos ta compara cu tur e otro islanan. Dia di Boneiru ta nifica pa mi Algu hopi grandi, ta un rekonosementu di mi mes komo tal, komo persona i orguyoso di ta un boneriano nasé na Boneiru huntu ku tur ku ta sinti nan mes boneriano na Boneiru. Dia sinku di sèptèmber último, Kas di Kuido Maria Dal i Kas Mimina a selebrá tambe antesala pa Dia di Boneiru. Un evento titulá Strea di Oro, ku ánimo i emoshon a hora nan baluartenan. Pabien na nos baluartenan ku huntu ta traha pa mantené kultura i kustumber di Boneiru. Kada un di boso danki. Nos ke para ketu un ratu pa huntu nos reflehá riba e okashon spesial aki, Dia di Boneiru. Un dia riba cual nos ta celebra no solamente nos isla, pero tambe cu nos ta biba nos cultura. Y nos ta bib'é door di personanan cu nos tin cu a inspira nos den nos comunidad. Pero trahando den e trabou aki, nos tin personanan cu ta inspira nos tur tur dia di nobo. Y cu e iniciativa aki, nos ke nomina y destaca algun di nos clientenan. Dikon? Pasobra nan ta un ehèmpel pa nos tur. Nan a kontribuí sigur sigur den nos komunidat i nan a mustra kada dia di nobo kiko ta nifiká pa perseverá, pa ta kariñoso i pa ta un sosten pa otro. Ta importante pa nos komo hóben en partikular mira i siña di kada un di e baluartenan aki. E historianan, e balor i ehèmpelnan ku nos kliente ta kompartí ku nos. Sigur sigur nos por skibi un buki for di kada un di nan. Sigur un herensia ta un historia pa nos kada un. P'esei nos komo tim a tuma inisiativa pa organisá e aktividat aki i pone nos klientenan bria den lus. Pa no solamente enkurashá nan, pero pa laga nan sinti kon importante nan ta pa nos. P'esei, awe mi kier a gewoon para ketu pa nos tur, nos komo famianan, ban duna balor na kada miembro di famia ku bo tin. No laga ku e aktividat aki so bo ta dun'é balor, pero kada dia di nobo stima i duna balor na bo famia. I komo parti di e selebrashon di Dia di Boneiru, nos tim di aktividat kier a honra nos klientenan di Kas di Kuido i Kas di Mimina. Komo muestra di apresio, nos lo otorgá nan un plakat speshalmente trahá pa nan. Dikon? Boneiru ta un isla di baluartenan, herensia di nos rais. Pues, ban duna balor na nos grandinan, enkurashá nan, apresiá nan awor ku nan ta na bida serka nos. Duna nan fuerte aplauso. Kambiando di tópiko nos tin ku un buelo di WestJet for di Toronto tabata enbolbí den un insidente na Aeropuerto Internashonal di Prinsesa Juliana. Djadumingu atardi despues ku un landing gear a pega na momentu di aterisahe. Tur 164 pasahero i tripulashon a evakuá na un manera sigur usando e slide di emergensia. Tres persona a wòrdu hibá hospital pa evaluashon komo prekoushon. E insidente a fòrsa e seramentu di e pista di aeropuerto, loke a kondusí na vários desviashon di buelonan. Investigadornan huntu ku WestJet i Boeing ta tratando pa determiná e kousa di e fayo di e landing gear. Na Hulanda, Rei Willem Alexander a huramentá minister i sekretario di Estado na Huis ten Bosch Palace. E nombramentu ta bini despues di e retiro di miembronan di e partido NSC dia 22 di ougùstùs. Riba konseho di e promé minister, Rei a nombra nan susesornan formalmente djabièrnè atardi. Esaki ta e di dos reshuffle grandi den apenas algun luna. Dia 19 di yüni 2025, Rei Willem Alexander tambe a predisí un seremonia pa reemplasá e ministernan i sekretarionan di Estado ku a sali for di e partido PVV. E tempu ei, nombramentu nobo a inkluí René Timan komo minister di Infrastruktura i Maneho di Awa, Vincent Karmans komo minister di Asuntunan Ekonómiko i Dietrich Jansen komo minister di Salubridat, Bienestar i Deporte. E seremonia aki ta destaká e komienso turbulento di e gabinete di Schoof, ku por mira dos partido di koalishon retirá nan representantenan den ménos ku tres luna. Ku e seremonia di djabièrnè e gobièrnu a rekobrá un tim kompleto di minister i sekretarionan di estado pa kumpli ku su agenda. Anke observadónan polítiko ta señalá ku e kambio rápido por kompliká e trahamentu den polítika pa loke ta trata e lunanan binidero. Televidente, ku esaki nos a yega na final di otro edishon di E-Nieuws pa awenochi. Promé ku mi despedí, mi ke invitá bosnan sintonisá nos awenochi den otro programa Safe Space ku Seina pa nuebor djanochi. Danki pa semper bai skohe nos i nos ta rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia, nos ta deseá bo un dushi anochi.